Tere, hea EKOS TV kuulaja ja vaataja! Tere tulemast kuulema meie tänast saadet! Meie seekordne teema on ilmselt selline, mis huvitab kõiki. Kuidas siis ikkagi olla terve? Sellest me hakkamegi täna rääkima. Mina olen Kadri Pekko ja minu tänane saatekülaline on 89-aastane teadjanaine Maija Kaate Väljataga. Tere! Tere! Me oleme varasemalt ka kokku puutunud ja alati sinuga koos olles on selline... Oi, juba ämmu! On selline rõõm ja elurõõm ja lust ja me saab nalja palju. Ja, et, kus sinul see elurõõm ja selline eluterve suhtumine tuleb? Ja kus tema tuleb? Ma ei tea. See on siis, kui me sünnime, me võtame kaasa. Ja me käime ju siin maa peal 1000 korda pluss miinus 200 korda. Ja siin me siis tuleme oma inge arendama ja tuleme edasi jõudma. Ja praegu inimrassi arengu seisukohalt me oleme alles lasteaia lapsed. Kurb küll, aga see on niimoodi. Aga paljud mõtlevad, et kui nad avastavad midagi ja kui nad leiutavad midagi, et nad on nüüd hirmus, kole, nagu eestlased räägivad, hirmus, kole, tore, kole, targad. Aga meie tarkus on ikka praegu veel väga madalal tasemel. Ja elud ongi selleks ette nähtud, et me saaksime ise ennast arendada, et me õpiksime aru saama, kuidas olla terve. Et olla terve, selleks sa pead ise ennast tundma. Sa pead teadma, kes sa oled. Millised tunded on sinu sees, sest sinu tunded on sinu käes loomejõud. Ja teed nendega. Näiteks, kui sa tunned, et sa oled alaväärne, mis sa teed oma alaväärsuse tundega? Usudki sinisilmiselt, et sa oled alaväärne. Aga kui sa oled õppinud ja aru saanud, et tunne ei ole sina, ja et see alaväärsuse tunne või hirmutunne või ahnitsemise tunne või võimu ihatunne, need on sinu käes loomejõud, mis sa teed nendega? Tapad enda ära, sest nad on sinu sees. Ja kõik negatiivsed tunded on madala võnke sagedusega. Eriti madala võnke sagedusega energiaväli on hirmutunne. Kuna ta asub meie sees, siis mida ta teeb, sest ta on energiaväli, ta on magneetiline ja ta tõmbab seda ligi, mida sa kardad. Mida rohkem haigust kardad, seda raudsemalt sa haigeks jääd. Ja sinna ei ole midagi teha. See on universumi seadus. See omasugune tõmbab alati ligi teist samasugust, nagu sa ise oled. Kardad, siis tõmbad seda ligi, mida sa kardad. Teine energia, mis meid käes oleval ajastul haigeks teeb, on, et me tahame hirmsasti tagavarasid korjata. Me tahame kogu aeg varuda, et meil oleks seal sahvris või külmkapis või ma ei tea, kus kohal teatav unik kõiki neid asju, mis annab mulle võimaluse eksisteerida selle maa peal. Universum ei korja mitte midagi tagavaraks. Kui sa mõtled niimoodi, et mul on vaja ilusad talvemantlid, siis see talvemantel sa kohtud selle talvemantliga. Ja sul on, sest universum ju teab, et sa oled siin õppeklassis. Ja ta hoolitseb selle eest, et sul kõik asjad oleksid, et sa saaksid siin olla. Ja nüüd meie ülesanne on õppida aru saama, missuguse loomejõududega me siis maa peale tulime. Kas inimesed teavad, milliste loomejõududega nad maa peale tulid? Aga kuidas sellest siis aru saada? See tähendab seda, vaata alati enda sisse. Aga meil on kombeks vahtida naabrimeest.
ja teda sinata. Meil on kombeks vahtida poliitikud ja neid põhjata. Meil on kombeks teisi kritiseerida, kui valesti kõik teised teevad. Kõik see, mis on väljas pool, ei ole meie asi. Meie asi on õpi ise ennast tundma. Õpi, milliste tunnetega sa tulid maa peale. Kas sa tulid positiivsete tunnetega või tulid sa negatiivsete tunnetega? Aga kui see väljaspoolt häirib, kas see siis nagu peegeldab midagi seest? Jaa, sellepärast, et kui välispidine häirib ja sa tahaksid seda välispidist muuta, see viitab alati sellele, et sina ise pead muutuma. Praegu on see näitaja see selline, et me oleme enamus inimesi ainult kritiseerib. See tähendab seda, et see, kes kritiseerib, peab ise muutuma, mitte see, keda ta kritiseerib. Ja mis see kritiseerimise energia siis on? Mis see teeb inimesega? Negatiivne energia, sellepärast, et universumit ei saa kritiseerida. Ta on selline, nagu ta on. Mis sa ütled, et see kivi on kole ja ilmus kritiseerin kivi? Mida ma nüüd tegin siis? Sain selle kivi ringi teha või? Mis saa seda ju? Aga miks me seda teeme siis? Kritiseerime. Vaata, kui meie sees on niisugune madal enese innagi, et mina ei ole väärt armastust. Nii paljudele inimestele on alateadvuses kaasa võetud armastuse mitte väärimise tunne. Ja kui mul on see armastuse mitte väärimise tunne, siis mul on kange isu teisi madaldada. Ja siis kritiseerimegi. Arvates, et kui ma tõmban tema ka samale tasemele, kui ma ise olen, mind ei armastata ja mind ei väärtustata ja mind ei peeta vajalikuks ja nii edasi ja nii edasi. Kui ma tema tõmban ka sealt kõrgemalt allapoole enda siia karja aeda, et siis nüüd mul on, noh, äkki ma siis tunnen ennast paremini. Ei tunne. See lõhud lihtsalt oma seda keha, sest keha annab meile võimaluse ja võime tunda inimlikke tundeid. Kui meil füüsilist keha ei oleks, siis me ei tunneks inimese tundeid. Ja selleks me tulemegi siia maa peale õppima, tuleme õppima energiaid ringi tegema. Ja võtame terve portsu neid loomejõudusid ehk tundeid võtame kaasa. Nii. Praegu on väga huvitav aeg ja praegu on väga intensiivne õppimise aeg. Just tänu sellele koroonale. Sest koroona õpetab. Ära karda. Pole põhjust karta, sest hirmutunne on meie alateadvuses. Ja kui me siis seda hirmutunneme, mida me teeme? Tõmbame koroonat ligi. Nii seda, mida kardame, seda tõmbame ligi. Teiseks meil on kalduvus hirmsasti muretseda, kas meil ikka on piisavalt igasuguseid ja kõik võimalike varusid, et ära elada. Ma olen elanud üle 5 rahareformi. Ja iga kord on inimesed karjunud appi. Nii, nüüd me sureme nälga, nüüd me enam edasi elada ei saa. Nüüd on elu läbi. Ei ole. Mitte kunagi ei ole. Me läheme muutustega kaasa ja kohandame ennast universumi energiate muutumisega ja me ise muutume ka, aga kui me hoiame meeleheitlikult kinni vanadest reeglitest, vanadest arusaamadest, mida me teeme? Me tapame ise ennast oma isiklike neid rakkusid, sest kõik tunded, ükskõik milline tunne see ole, on energiaväli. Mulle on õnn, et ma näen neid energiaväljasid. Ma näen nende värvi, ma näen nende kuju, kuidas nad inimese sees on. Kui inimesed minu juurde tulevad, siis nad räägivad, et mis haigus neid on, sest igasugune tunne, hirm näiteks, rikub hästi sinu neerusid. Hirmu energiaväli on madala võnkega ja aeglane liigub aeglaselt, aga meie areng on juba jõudnud sinnamaali, kus meie rakud vibreerivad kiiremini ja see laine on palju intensiivsem.
Ja nüüd, kui tuleb see selline energia, hirm tuleb üles, mida ta teeb? Ta hävitab meie rakke. Teeb meid haigeks. Ja nüüd oleneb, mida ma kardan. See siis vastavas keha osaga jääb haigeks. Teine energia on, jah, korjame hästi suure hunniku tagavara külmkappi ja kui külmkappi enam ei mahu, paneme voodi alla. Peasi, et oleks see, siis on muretu olla, aga uskuge mind, need lähevad apuks. Ei ole mõtet tagavärasid koguda. Ei tule meil niisugust aega, kohe lootusetu on oodata, et nüüd tuleb selline aeg, kus me sureme nälge. Ei sure. Sellepärast, et inimkeha on oma arengus jõudnud juba nii kaugele, et ta võib varsti päikese energiast täiesti ära elada. No kas on siis? On siis karta, et päikene kaob taeval ajalt? Ei kao ju. Aga see kogumise instinkt on siis nagu selline ürgne instinkt meil kaasa antud või? Noh, jah. See. Ja siis kolmas on see, et vaat, kui mina mõtlen niimoodi, siis minu tõde on ainu õige ja sina, kulla kallis inimene, pean nüüd meeles, sinu tõde on kindla peale vale. Ei ole mitte kellegi tõde ainu õige ja ei ole mitte kellegi tõde vale. Iga ühe tõde on tema elude tagajärg, sest me tuleme ju väga paljudest eludest läbi, me kehastume järjest uuesti ja uuesti ja uuesti. Ja me ka nende kogemistega, elamistega, me korjame ju informatsiooni ja see informatsioon jääb meie alateadvusse. Kui võrrelda nüüd selle arvutiga, siis see on nagu emaplaat. Seal on kõik, absoluutselt, mis me oleme läbi elanud. Kõik on alles, mitte midagi ei lähe kaduma. Aga ma tahan ikkagi, kui mul on tunne, et ma ikkagi tahan oma tõde peale suruda. Jah, aga siis elu karistab sind. Siis juhtub niimoodi, et kui kellele sa väga sõjakalt peale surud, siis saadki sõja kätte ja kes siin nüüd surma saab, ei ole kindel, kes selles sõjas hukkub. See, kui te vaatate inimkonna ajalugu ja vaatate kõike seda, kui palju on sõdasid peetud, siis alati on tõe küsimus. Nii, see rass on õige, meie käitume õigesti, meie eesmärgid on õigemad kui teie omad, teie olete barbarid. Kõikide rasside puhul on teised need sivilisatsioonid barbarid. Ei olegi barbarid. Kõik on ühesugused, kõik õpivad. Ja muud kui tapame üksteist, nii et seda nägu. Ja see on see võimu võitlus, et minu tõde on ainu õige. Noh, see sobib suurepäraselt selle vaktsineerimisega. Nii, nüüd lähevad perekonnad karvupidi kokku. Naine ütleb, sina mees pead ka nüüd minema, las ma selle süsti ära teha. Aga mees ütleb, ma tunnen, et ma ei vaja seda. Ongi riid majas, lahutus käes. See tähendab seda, et see, kas ma lasen vaktsiini teha või ma ei lase, peab tulema siit südamest, sinu tundena. Kas sa vajad seda või sa ei vaja seda? Minu tunne on minule alati öelnud, et ma ei vaja seda. Ja ma tõesti seda ei vaja, sest mul on olemas antikehad. Ma olen selle läbi põdenud ja niimoodi läbi põdenud, et ma sain antikehad ja mul ei ole vaja seda vaktsiini. Need seadused, mis nüüd selle koroonapassiga on paika pandud ja igasuguste nende asjadega, mina ei hakka neid kritiseerima, aga need ei toimi. Need on valesti tehtud, sellepärast, et põhjuseks, mis sind lubab minna sinna ja tänna ei peaks olema, teps mitte koroonapass, vaid sinu antikehade olemasolu. Kui sul need on olemas, siis võid sa igale poole minna. Aga luuakse nagu niisugused kunstlikud situatsioonid, mis ei tööta inimeste kasuks ja teevad inimesed tigedaks. Nii et koroona õpetab. Ära karda, tee oma hirmeringi. Ära ähnitse,
Universumil on alati sinu jaoks vahendid olemas, et sa saad eksisteerida siin maa peal. Ja ära topi oma tõde teisele pähe, ära määri oma tõde teisele pähe vägivaldselt. Luba teisel ise otsustada. Sellepärast, et arvatakse niimoodi, et keegi saab kellegi elupäivi pikendada. Ei saa. Kuigi võib näida, et näed, ma sattusin arstide juurde, jäin tänu arstidele, jäin ellu. Inimesed peavad teadma, et surma asjaolud on alati suri ja vastutusel. Mitte üks inimene, olgu ta nii tärk kui tähes, ei saa 5 sekundit sinu elu pikendada, kui sinu elu on jõudnud sinu selle viimase tähtpäevani. Tee, mis tahad, aga sa lähed ära. See on universumi seadus. Mina ei ole seda seadust välja mõelnud, aga nii see toimub. Ja võib-olla, et meile mõnikord näib, et me päästame kellegi elu ära. Siis see õpetab sellele, keda päästeti, aitäh ütlema. Sest ega me ikka ei raitsi ju seda tänu sõnu öelda teistele. Olge maused. Kas te raitsite kõik öelda aitäh teistele pisiasjade eest? Eestlastel on üks ütlemata tore vana sõna, et kes ei täna pisku eest, ei täna palju eest, mitte iialgi. Ja kõik need elusündmused õpetavad meile. Ja kui me tahame siis nüüd teada saada, mis nad meile õpetavad, siis tuleb enda sisse vaadata, kus meie sees ja missugune oli see muutus, mis meie sees muutis meie olemust. Kas me läksime lahkemaks? Kas me läksime tasakaalukamaks? Kas me läksime armastavamaks? Kas me õppisime andestama ja nii edasi ja nii edasi? Ja kas ma toimin oma elus niimoodi, et ma arvestan ka selle maakera olukorraga, keskkonnaga, et ma arvestan ka teiste inimestega, et nad on olemas? Või olen ma selline, et ma ei arvesta mitte kellegagi, vaid sõidan kõigist üle ja leian, et mina olen ainuõige. Loodus karistab neid inimesi tavaliselt. Nii et kui me eksime väga rängalt loodusseaduste ja vaimuseaduste ja eluseaduste vastu ja teeme seda tihedusega, siis me saame alati õppetunni. Et kui sul on vaja millelegi tähelepanu pöörata ja oma aru saamist muuta, nii nagu ma toon ühe näite, siis te saate aru. Juhtus niimoodi 5 aastat tagasi. Mina tulin, elasin, see on rohkem aega tagasi. Tulin oma elukohast välja, mul ristmik oli ukse all. Ja mina vaatan roheline tuli ja lähen kohe tipa rohelise tule. Mul täielik ees õigus minna üle tee. Ja mina kõhul ja autuga poti peal. Ka autojuht pani minema, minuga midagi ei juhtunud, aga selle ehmatuse sain kätte, et ei tähele, ei, siis ma ei pannud veel tähele. Et mulle õpetatakse ära ärve, et kui su ees on roheline tuli. Et sa võid nüüd pea laiali otsas üle selle ristmiku minna. Nii, mina ei teinud sellest mingit järjeldust. Ja järgmine päev täpselt sama juhus. Ja 3. päev jälle sama juhus. Siis ma hakkasin mõtlema, et mida ma sellega nüüd pean ära õppima. Mis märguanded need siis nüüd on, mida ma pean õppima. Siis ma sain aru, et roheline tuli ei anna sulle ees õigust. Pea laiali otsas minna üle ristmiku. Pead olema alati tähelepanelik. Ja kohal. Jah, alati siin ja kohal. Ja alati tähele, sellepärast, et kui sa kogu aeg mõtled. Ja sul ei ole ju siis, ja muretsed, siis sul ei ole ju aega tähele panna, millised tunded sinu sees on. Kas need on positiivsed või need on negatiivsed. Negatiivsetel tunnetel on omadus luua sinu kehas niisugune keemiline keskkond,
et see keskkond hävitab sinu isiklikke molekule, keha molekule ja rakke. Ja teeb siis põhimõtteliselt haigeks. Jah, jäädki haigeks. Tahad olla terve, siis pane tähele, milliseid tundeid sa endas kannad. Kas need on vihkamise tunded, kas need on sallimatuse tunded, kas need on hirmutunded, kas need on ahnitsemise tunded, kas ma tahan hirmsasti oma tõde kellelegi pähe määrida? Mis tunnetega on tegemist? Sest kõik negatiivne, sa tunned seda, selleks sa tulid inimkehasse, et õppida aru saama, et sul on vaja need ringi teha. Kõikidel inimestel on vägi oma negatiivsed tunded ära muuta. Aga see inimene peab tähele panema antud hetkel olukorda, kuidas on, milline tunne praegu domineerib. Näh, milline tunne sul praegu domineerib? Ma aitan sind natuke. Uudishimu. Ja rahu on ka kuidagi. Rahulolu. Uudishimu ja rahulolu on mõlemad suurepärased tunded. Need aitavad uusi ajurakke luua. Kuigi teadlased on öelnud, oi ei, aju ei tõestu. Ei, aju ei ennast ei uuenda. See on umbluu, ei ole tõsi. Aju uuendab ennast siis, kui sa oled uudishimulik. Huvitu alati elust, huvitu kõikidest asjadest, kas või kuidas rohi kasvab. Aga kuidas siis ikkagi neid tundeid ringi teha? Hea küll, ma saan aru, et minus on mingid kritiseerimine ja mingid tunded. No paku mulle üks tunne, võtame selle hirmutunde. Jah, võtame hirmutunde ja siis võtame kritiseerimise ka. Võtame kõigepealt hirmutunde. Oletame niimoodi, et kui ma olen tähelepanelik ja olen kohal ja tunnetan, et ma kardan. Nii, kui ma kardan, siis on see hirmutunne aktiivne, ta on alateadvusest välja tulnud ja nüüd asja osalisel, kes seda hirmutunnet tunneb, on vägi ja võim seda muuta. Ja seda muudetakse niisuguse lausega, et mina kogen praegu hirmutunnet. Geneetikud ju väga hea selle avastuse tegid, et inimese tunded on kõik tema DNA-s. Ja kui on vaja tundeid muuta, siis tuleb reastatud sõnu korrata. Ja selle reastatud sõnude kordamisega me muudame selle hirmutunde energia välja vibrat. Ta hakkab kiiremini võnkuma. Alguses hirm võngub aeglaselt ja nüüd, kui sa hakkad ütlema, mina kogen praegu hirmutunnet, mida sa teed? Sa kiirendad selle tunde vibratsiooni ja universum tahab olla alati harmoonilises seisundis. Nüüd see läheb harmooniasse tagasi, ta ei ole enam hirm. Nüüd sa tunned, kuidas jõud tuleb sulle tagasi, kui sa hirmuringi teed. Ta nagu lahustab seda ära, on ju? Ta ei lahusta, vaid ta muudab. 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 See energia hakkab kiiremini võnkuma ja sa saad seda kasutada. Noh, ütleme niimoodi, et kui sul oli hirmutunne, et keegi on ukse taga ja kui sa teed hirmutunde ringi, siis sa julged minna uksest välja. Hirmuga sa ei lähe. Ja hirmuga sa kardad, et Jumal teab, kes seal kaigas püsti sind ootab ja tahab sulle virutada. Kõik negatiivsed tunded on need, mis pärsivad sinu elutegevust. Loometegevust. Absoluutselt. Aga siis see kritiseerimine? Kritiseerimine on täpselt samasugune. Kui sina kritiseerid teisi, see tähendab seda, et sa kritiseerid tegelikult ise ennast. Sest tunne on ju sinu sees. Tunne ei lähe sinu pealt teise energiasse, ei lähe teise sisse ja ei hakka teist lõhkuma. Ta lõhub sind ennast. Mida kriitilisem oled, seda hullemini on sinu liigesed haiged. Ja seda saab siis samamoodi ringi teha, et mina kogen praegu kritiseerimise tunnet. Kritiseerimise tunnet. Mina kogen praegu kritiseerimise tunnet. Ja seda lauset saab öelda siis, kui sa tunned seda energiat. Kui sa ei tunne, siis ei ole mõtet seda korrutada. Sa ei pääse energiale ligi. Aga kui ma näiteks tunnen positiivseid tundeid? Lase siis, aga muudku sellel positiivsel tundel olla. Ela selle positiivse tunde põhiselt. Tee kõike seda, mida see positiivne tunne sulle ütleb. See on väga hea energia. Annab sulle jõudu.
sa võid siis teha kõike, mis sulle meeldib. Ja ta parandab ka sinu keha. Näed, positiivne tunne parandab sinu keha. Negatiivne tunne lammutab sinu keha. Nii lihtne. Aga noh, me arvame, et kui meie sees on vihane tunne või sallimatuse tunne või hirmutunne, et maailm on süüdi. Mm-hmm. Ei ole, tunded on ju meie sees. Tunded on energiaväljad ja võnguvad teatava kiirusega. Igal tundel on erinev kiirgus. Erinev kiirus ja erinev lainepikkus. Kui inimesed sellest aru saavad, siis nad oskavad ka ise ennast tervena hoida. Aga me kõigepealt peab õppima sellest aru saama. Kõigepealt peab õppima ise ennast tundma, millised tunded sina oled kaasa võtnud. Uh-huh. Selles osas aitab hästi astroloogia. Vaatad oma sünnikaarti, missugused negatiivsused sa kaasa võtsid, missugused positiivsused sa kaasa võtsid. Ja nüüd sa oskad siis käituda. Aga me võtame alati niisugused negatiivsed energiat kaasa, mida me siin selles elus olles oma füüsilises kehas peame ringi tegema, kui me tahame pikalt elada. Kui ei taha, siis võib inimene vanduda ja kiruda ja siunata ja sallimatu olla ja ta lühendab oma elu ja väga lühikeseks. Aastal 2012 algas nagu kuupäevaliselt hakkas kuldajastu. Kuldajastul nihutasid kõrgemad sivilisatsioonid meie elu ja pikkust, muutes meie DNA-s midagi ära. Kui meie endine elu ja pikkus piirdus kuskil seal 90, siis nüüd on 120. Aga sul on vaja olla positiivses võtmes. Ja nüüd mõni võib küsida, aga siis, et kas ma siis ei tohigi ennast kaitsta või kas ma ei tohi siis enam mitte midagi negatiivset teha. Jaa, tohid küll. Ennast võib alati kaitsta ja negatiivsed asjad, aga need peavad, sa pead need kiiresti läbi elama, sa ei pea nende sisse jääma. Nagu kinni jääma. Ja. Kinni jääma. Mõni jääb, kui vihastab kellegi peale, andeks ei suuda anda ja muud, kui kirub nii, kui jälle sõbrantsidega kokku saab, jälle vannub omikust õhtuni. Uh-huh. Mida ta teeb? Ta vannub ise ennast, sest tunne on ju tema sees. Tahad terve olla, ole rõõmus. Aga mida praegu need, praegu on hästi palju selliseid vähktõvesid ja selliseid hästi rasked haigusi? Mida need praegu meil õpetavad või näitavad? Vähktõvi on sallimatuse tagajärg. Sallimatus, kui meil on, meie sees on sallimatuse tunne, siis meie tahame olla elu peremes. Me ei salli mitte midagi seda, mis on meist erinev. Noh, kas või seda, et ma ei salli, et naabrimees tuleb sealt väravast sisse. Või ma ei salli seda, et keegi käib minu maa peal. Või ma ei salli seda, et keegi kuskil lärmab. Või ma ei salli ükskõik mida. Kui sinu sees on sallimatuse tunne, siis sa tahad olla elu peremes. Keegi teine ei tohi teha teist moodi, kui sina teed. Tahaks kõike kontrollida. Jah, sa tahad kõike kontrollida. Ja mida sa siis teed, kui sa oled sallimatu ja sa tahad kõike kontrollida? Sa ise lood oma kehasse peremesraku. Mm-hmm. Ja see hakkab kontrollima siis just nagu sind. Ja see peremesrak läheb nii peremeheks, hakkab nii peremehetsema, et paneb sinu enda ka nahka. Ja kui ta saab täie jõu kätte ja ajab kõik oma siirded üle keha, siis ei tervendada ta mitte keegi, sest sa oled ise ta loonud. Aga kuidas seda siis tervendada on võimalik või mis hetkel, kui see on ütleme alles nagu... Kõige parem tervendamise viis on see, õpi ise ennast tundma, õpi tähele panema, milliseid tundeid sa endas kannad. Paljud inimesed räägivad, et küll kogu aeg tahaks süüa ja tahaks näksida.
söömisega on niisugune lugu, et kui meie sees on negatiivne tunne, see on nii paha tunne ju. Ma ei taha ju seda. Nüüd ma asendan, tahan selle tunde ära asendada, see vaene külmkapp. Siis me muud kui näksime, sest sel hetkel, kui me sööme mingisugust maiust, sellel hetkel meie tähelepanu ja tunne on sellel. Me ei tunne seda tunnet, mis meie sees on negatiivne. Nii, oleme söömise lõpetanud, natukse aja pärast see tunne tuleb uuesti pinnale. Sa lähed jälle näksime ja nüüd näksid päeva läbi ja lõpuks oled nagu eina saadi mahu uksest ka enam välja. Selle pärast, et sellega, et ma see negatiivsed tunded meie kehas ajavad meid sööma, sest me ei taha seda tunda. Aga kõik ei kasuta seda söömise söömist varjamiseks, vaid mõni hakkab alkoholi tarbima, sest ei taha negatiivset tunnet tunda. Mõni hakkab suitsu tõmbama ja ei saa sellest kuidagi enam lahti, sellepärast, et keha võtab selle omaks ja ta ei loobune enam nii kergelt nendest asjadest, mida sa oled endasse käivitanud. Ja lahti saame mingi asja. Sõltuvusse jäämine on kõige hullem asi, mis üldse olla saab. Sellepärast, et sa ei pane üldse tähelegi, et sa sõltuvuses oled. Sa leiad, et see on nii tore, kui ma jälle saan näksida või ma saan suitsu ette panna või ma saan narkotsi. Või veel mingisugused tegevused, mis on sõltuvuslikud. Et see on nii vahva, kui ma saan jälle seda teha. Aga tegelikult need on keha hävitajad. Nii et sinu küsimus, kuidas olla terve, sa ise endaga tuttavaks, kes sa oled. Ära iial enda üle kohut mõista, sa oled selline, nagu sa olema pead. Ja kui sa oled niisugune vihane, et sa solvud iga tühise asja peale, et sa lähed kergesti vihaseks, sul on ju alati võimalus seda muuta. Muuta sellega, et mina kogen praegu solvumise tunnet. Või et mina kogen praegu kellegi suhtes sallimatuse tunnet, sul on alati võimalus ringi teha. Aga me ei saa kõiki targaks teha, sellepärast, et kui sellel isendil või olendil, kes on veel madalama sagedusega ja ei ole oma arengus edasi jõudnud, on võimatu seda juttu, mida ma praegu rääkisin, temale mõistetavaks teha. Ta lihtsalt ei saa sellest aru. Sest ta ei mõista, et kõik sinu õnn ja õnnetus on sinu enda sees. Mitte kuskil mujal. Aga mis siis teha? Siis ei saagi midagi teha. Siis on väga head need tegelased, kellega sa koos elad ja kes käivitavad sinu negatiivseid tundeid. Ja sina paned tähele ja ei nimeta seda, kes sinu viha näiteks üles tõstis ja käivitas. Ei ütle selle kohta, et see on viimane mõlakas, aga me ju ütleme. Aga tema teenib sind sellega, et ta toob sinu tunde, mida sul on vaja ringi teha. Toob sinu enda nina alla, nii palun. Näe, see viha või solvumine või irm või mida igane, palun, tee ringi. Ma näitasin, aga need, kes ütlevad, nad ei mäleta seda, et nad tegid kokku leppe. Et ma aitan siin maa peal sind. Ja sageli need aitajad ongi siis just nagu elukaaslased, partnerid, abikaasad, lapsed. Mida rohkem vihastab sind, seda parem. Sest sul on siis vaja tegelda selle oma vihaga, aga mitte lennata partnerile või ükskõik kellele peale, et sina oled süüdi, et mina olen vihane. Aga teine, me oleme ju niimoodi need asjad paika pannud. Et kätte saada oma alateadvuses olevaid tundeid, on meil vaja kaaslast, kes neid käivitab. Minu juures tulevad need naised ja mehed räägivad, et tead, et alati vihastan oma naise peale või vihastan hirmsasti oma mehe peale, ma ikka pean lahku minema. Ei pea lahku minema, see hakka ise endaga tööle, see tee seda tunne ringi.
See ei pea lahku minema, sellepärast, et kuidas sa siis õpid, kui keegi ei tõsta seda tunnet sinus ülesse? See ei pääsegi ligi oma alateadvusse. Nii et tahad terve olla, tegele ise endaga, tegele oma negatiivsete tunnetega. Ja kui sa koolis füüsika, kui poisid vahtisid tüdrukud ja tüdrukud vahtisid poisse, ei kuulanud, mis õpetaja rääkis, siis on kahju küll. See on füüsika, see on puhas füüsika. See ei olegi midagi muud. See on võnkumine, sest kõik on energia ja kõik võnkub. Üks asi ja aine võnkub aeglaselt, teine võnkub kiiresti ja nii edasi. Ja vastavalt sellele, kuidas nad võnkuvad ja missugused on laine pikkused, on ka nende omadused. Inimene on tegelikult väga väge veel olend. Ta on võimeline tegema mida iganes. Ainult, et ta ei usu sellesse. Aga kuidas rohkem uskuma panna? Noh, kõigepealt on vaja teada, et sa oled igavene. Sa ei kustu kunagi. Ja kui see, mida meie nimetame surmaks, juhtub, see ei ole lõpp. See on uus faas. Sa lähed üle teise energiasse. Sinu see katseriist, see keha, mille, tänu millele sa tundsid tundeid, see lihtsalt laguneb laiali, siis teda enam ei ole vaja. Aga sa võid saada uue keha, sa võid minna universumis, linnude, galaktikas, teisele planeedile, näiteks plejaadidele, võid seal edasi areneda, võid minna Siirusele, võid Orionele minna. Sul on palju kohti, kus sa võid mujal edasi areneda, aga see on sinu valik, mida sa teed. Aga sa pead uskuma sellesse, et sa oled igavene ja sind ei saa kohe mitte kuidagi olematuks teha. Täna mul oli üks väga huvitav klient, kellel 11 aastat tagasi abikaasa sai surma. Aga temal, sellel klientil on niisugune karma, kus ta peabki üksinda olema. Ma ütlesin, et see teil oli kokkulepe, et mees peab ära minema ja sina pead üksinda oma seda elu õppetundi õppima, sest kui keegi on sinu kõrval, siis sina ei õpi seda ära. Sul on vaja ilma selle toetuseta, ilma, et sa saaksid oma piehkese kellegi õlean ajale panna. Ei saa. Mis karma see on siis? Tal erilist suurt, ta traumat ei olnudki, aga tema siiski oli väga kurb, et noh, et mehega juhtus õnnetus ja mees läks ära. Ma ütlesin, aga sa ei pea kurb olema, te saate jälle uuesti kokku. Ei ole niisugust asja. Et kui mul kaaslane sureb ära, sest nii palju on nüüd neid inimesi, kes selistavad, et kuule, mis asja ma teen, vanamees suri ära, matsin maha, aga istub kodus voodi ääre peal. Ja ongi nii. See, tema tõeline olemus. See, sa võid keha küll panna sinna auku või ära põletada, ja tema tõeline olemus on alles ju. Nii et tähtis on see, et inimesed usuvad, et see, kui teil siin praegu selles elus on ebaedu või tervise tõttu olete sunnitud lahkuma, siis see ei ole mitte mingisugune lõpp, vaid see on uue asja algus. Ja et kuidas olla terve, olge hästi, noh, kuidas ma siis ütlen, lõbusad, julged, tegutsege, nautige. Naerge, sest naer on üks väga hea asi. Naer on, kui te naerate ja südamest naerate, et te saate kohe massaasi. Vaadake, pange tähele, mis teie kehaga juhtub, kui te naerate. See on suurepärane. Naer aitab hoida terve. Ja ei maksa mitte kunagi, mitte kellegi peale viha pidada. Sest kui te lähete kehast välja ja lähete viha pidamisega kehast välja, te ei saa minna oma hinge koju. Siis tulete tagasi need, kes on võimelised nägema surnud inimesi. Te lähete mõne sellise inimese juurde ja palute, et see aitab. See on siis kummitamine või? Jah,
See on spetsiaalsed rituaalid, tuleb teha. Et ta saab minna, et ta saab sellest vihkamisest või sallimatusest mm-hmm. või andestamatusest, saab lahti sellepärast, et teisel pool on täpselt samasugune elu kui siin, kuigi meie ei näe, sest meie meeleorganid on spetsiaalselt niimoodi loodud, et me ei adu teist reaalsust. Muidu me ei õpiks mitte midagi. Mm-hmm. Nii et kuidas terve olla? On aru saadav. Palju naerda. Palju tuleb naerda. Ise endaga tuleb tuttavaks saada. Oma loomejõududega, sest kõik sinu tunded on sinu käes loomejõud. Sest kui sa tunned mingisugust tunnet, siis pane tähele, sa käitud selle tunde kohaselt. Oled vihane, siis teed vihaseid liigutusi ja mõtled ka igasuguseid vihaseid asju. Kui sa oled rõõmsameelne, siis kuidas sa siis käitud, nii et tunded panevad sind looma sinu isikliku reaalsust. Uh-huh. Ja kui lähed vihasena magama, siis hommikul ärkad ju ka paha tujuga või keha on valus? Oi, seda ei tohi küll mitte mingil juhul, et lähed vihasena voodi. Kõigepealt sa pead ise endaga rahu sõlmima juba ainu üksi selle, see juba loeb midagi. Kui sa oled tige enda peale, et ma täna tegin lolli tembu, no kuule, ei mingisugust enda vastu suunatud tigedust. Mm-hmm. Tead, Maija Kate, mina käisin 10 aastat tagasi sinu loengutes, hakkasin käima. Ja sa ütlesid seal ühe lause, mis mu elu mõjutas. Mis sa arvad, mis lause see võis olla? Ei, kuule, ei tule selle peale. Ei tule, jah? Ei. Sa ütlesid, et ei ole võimalik eksida, et kõik ei on ole. Üks kogemuse saamine. Yeah. Ja nii kui sa seda ütlesid, ma tundsin sellist kergendust, sest mul oli alati see hirm eksimise ees. Yeah. Ja see kuidagi andis selle koha, et ma julgen rohkem proovida, yeah. muutusi teha. Yeah. See on tõsi niimoodi. Et ei ole võimalik eksida, kui sa tuled inimkehasse, sest kõik asjad, mida sa teed, sa võib-olla ei märka seda, et sa teed valikuid. Aga sa teed kõik valikud ise enda alateadvuses, sa teed. Sest su alateadvus on nii tärk ja seal on nii tohutult palju informatsiooni. Sa tahad mingi asja kogemust saada. Ja nüüd kujutad, et sa teed midagi ja see asi läheb untsu. Siis tähendab järgmine kord, kui sa hakkad seda tegema. Sa tead, et kui ma nii samamoodi teen nagu enne, läheb untsu. Sa oled tüki maad targemaks saanud eksimise kaudu. Nii et tegelikult ei ole võimalik eksida. Nii et tuleb alati proovida, kuidas teha ja kas ma tahan nii teha või ma tahan naa teha. Alati tuleb tegutseda sellepärast, et muud moodi sa ju ei õpi. Ja sul on siia maani see lause meeles. Jaa. Jumal, et see on nii kui surma mõistmise lause. See on väga hea lause. Väga hea lause. Siin füüsilises kehas ei ole mitte kunagi, mitte milleski võimalik eksida. Ma arvan, see lohutab. Nagu, see paljusid lohutab, see lohutab paljusid inimesi selles mõttes, et need, kes enda kallal irisevad ja õiendavad ja uh-huh. ennast hukka mõistavad, saavad aru, et tegelikult see asi peabki nii olema, et saada kogemust. Et ei olegi hukka mõistmist olemas. Ei ole, jah. Igasugused skeptikud, suured skeptikud, kes on siin maa peal, kes ei usu vaimselt maailma ja see Eben Alexander, see Ameerika suur, see neurokirurg, oli ju ka niimoodi, et tema ei uskunud, et vaimu maailm on olemas ja siis ta meele eitlikult. Kogu aeg soris tegi operatsioone, ajuoperatsioone, tahtis teada saada, kus on siis nüüd see inimese teadvus. No kus see siis nüüd on? Ta peab ju ajus olema, eks ole? Aga teadvus ei istu ajus. Teadvus on vaba liikuma. Vaadake kas või seda, sa istud siin, mine praegu kööki, oma kodu kööki, oma teadvusega. Mm-hmm. Saan minna. Oled seal, jah? Mm-hmm.
Teadvus ei ole siin peas. Teadvus on vaba liikuv ja teadvus on selle suure universumi kvant välja, üks väikene osakene, väike osakene, mis võib liikuda mis tahes ja kuhu tahes. Ja siis see Eben Alexander oli kindel, et nii, tema saab selle, küll ta selle teadvuse sealt inimajust ikka kätte saab. Aga juhtus niimoodi, et ta oli 49-aastane, kujutad ette, ta jääb sellesse meningiiti, mis on tegelikult noorte haigus, kui noored veel ei ole ise ennast leidnud. Noh, siis tavaliselt on ta kuskil nii 10-20 eluaastani või siis 20-30 selles vahemikus. Nüüd 49-aastane, kellel peaks olema asjad paigas, jääb meningiiti ajukoore põletiku. Ja ta oli nii haige, et ta pandi lihtsalt kunstliku koomasse. Ja ta oli nädal aega seal kunstlikus koomas ja siis, kuna tema ei uskunud Jumala olemasolusse, siis ta koges seda, kuidas on, kui sa ei usu. Siis ta kirjeldas oma raamatus seda, et ta oli nagu pimedas kohas ja ta ei teadnud üldse, kus ta on ja miks ta siin on. Mis selle raamatu nimi on? Kas on see mingi koht? Eben Alexander, see on märgide taeva olemasolu kohta. Ja siis, kui ta oli siis seda kogenud, seda oma uskumatust seal teisel pool, siis tal tuli üks kena naine viista sinna mingisugusse ruumi, kus hääl hakkas temaga rääkima. Ja see hääl hakkas teda õpetama. Ja see oli siis, kui ta koomas oli, aga tava on niisugused situatsioone, kus hääl õpetab, kui sa oled täie teadvuse juures ja hääl õpetab sind. Aga arstidele kahjuks ei või sellest rääkida, et hääl õpetab mind. Ja panevad sinna Paldiski maant psühiaatriasse. Aga mind on terve minu elu hääl õpetanud. Annab lause ja siis see mõtisked selle lause sisu üle ja õpid selle tähendust ja juurdled seda ja kuni sa sellest lausest aru saad, mida ta sulle õpetas, siis ütleb uue lause. Ma tahan veel küsida sellist asjad. Tahaks natuke armastusest ka rääkida? Armastusest? Et mis see armastus on või? Armastus on kõige kõrgema vibratsiooniga loome jõud. See armastus on kõik ülmav. Jumal ongi armastuse energia. Nii et armastusel, kui te kedagi armastate, aga tema sind ei armasta, siis ei tohi kunagi selle armastuse suhtes südant lukku keerata ja mitte ja takistada armastuse liikumisest sinust läbi. Ole armunud nii, et seda nägu. See on väga hea energia, mis on tervendava toimega. Ei ole vahet, kellesse sa armusid või keda sa armastad. Armastad oma kassi, armastad oma koera, armastad oma tualilli, armastad oma lapsi, armastad oma vanemaid, armastad sõpru, armastad päikese tõusu, armastad metsa, armastad lilli ja rohtu ja vett ja kõike, mida iganes armasta. See on kõige vägevam energia. Ja see on väga suure tervendava toimega, sest ta on väga kõrge vibratsioonige. Nii, mis sul seal veel on? Maija Kaate, kas sa toidulisandeid ka tarvitad? Jää. Milliseid? Mina tarvitan kollageeni ja mina tarvitan, ma teen neid niisuguseid perioode. Ma ei võta kogu aeg, vaid tarvitan perioodiliselt niisugused, kas siis viiepäevalised või kümnepäevalised või siis niisugused, sellepärast, et vaata, kui inimene on juba vanem ja toidud on meil lähevad järjest kehvemaks, sest inimkond, kui ta kasvatab toitainet, ta kasutab liiga palju väetisi. Väetised on need, mis rikuvad toidu selle väärtuse ära.
ja muudavad toidud meie jaoks mürgiseks. Väetisega peab ka ja toidulisandidega peab ka täpselt niimoodi, et sa ei saa neid kogu aeg sisse ajada. Vaid sa pead ikka teadma, mida sa su keha vajab. Minul on muidugi selles suhtes väga hea, sest ma näen. Võtan selle toidulisandi karbi, hoian siin ja ma näen, kas see energia, mis on toidulisandi karbi ümber, kas mu keha võtab selle vastu, kas ta läheb mu kehasse see energia või ei lähe, kas mu keha vajab seda või ei vaja. Ehk tava inimene ei saa kahjuks seda endale lubada, sest kui tal ei ole veel seda nägemisvõimet, et ta näeb peenenergiaid, ta ei tea. Kas mul on seda vaja või ei ole, no siis peab tegema, minema arsti juurde ja arsti vereanalüüsi, vaatab, missugused need mineraalid ja vitamiinid, mis su kehas puuduvad. Ja nüüd umbropsu, et oi, keegi räägib, et oi, see on väga hea, see aitab sellele, ei maksaks teha, sellepärast, et üle doseerida ei ole ka hea. Nii et ikka alati teeme seda teadlikult, et mul on sellest puudus. Minul on muidugi jah, selles suhtes küll, et see, et ma näen, sest kõikidel tablettidel on ümber energiaväli. Ei ole ühtegi asja, mille ümber ei oleks energiaväli. Inimese ümber on ka energiaväli. Ma toon selle topsi siia enda, selle kõige tähtsama tsakra juurde ja näen kohe, kas keha tahab seda või ei taha. Kas kehal on seda vaja või ei ole. Mm-hmm. Ja seda saab samamoodi teha ju toiduga poes ka näiteks, kui sa valid samamoodi. Jaa, toiduga see, mida sa tahad süüa, seda tuleb süüa sellepärast, et keha annab informatsiooni läbi sinu isu. Kui sul on mingi isu millegi suhtes, siis tuleb seda süüa. Kui ma olen 3 korda Prantsusmaal käinud ja Pariisis ja Pariisis on kõik saledad taamid. Ja kui lähed siis sinna kohvikuse, siis sa vaatad, kuidas need saledad taamid ajavad näos sisse neid rasvaseid kooke. Krossante. Ja siis veel joovad kohvi, tead Peeter Maad seda koort peal. Ja suured rasvased kohvi. Ja ei mingisugust õiendamist, oi ei, seda ei või süüa, see ajab paksuks. Nemad söövad seda, sest neile meeldib seda süüa. Ja nad ei mõtle söömise ajal niimoodi, ma ei või seda süüa, see ajab maksuks, sest mõte programmeerib toiduainet. Ja kui sa nüüd sööd oma laua ääres ja nii sööd seal midagi, mida sa hirmsasti tahad, suu jookseb vett ja sööd ja samal ajal mõtled, oi, see teeb mulle paha. No hea küll, ma söön seda ükskord, ei tohi niimoodi mõelda. Kui see sulle maitseb, ainukene reegel on mõõdukus. Kui sa sööd ühe tassitäie, söö see üks tassitäise, ole mõõdukas. Ma arvan, et need prantsuse daamid, need vanemad daamid ja kõik, kes seal selliseid rasaseid kooke söövad ja nad paksuks ei lähe, nemad programmeerivad teist moodi sellepärast, et see, mis mulle meeldib süüa, teeb mulle head. Ja ma olen seda väärt, seda head toitu. Jah. Aga see on ju niimoodi, oi, lähed kuskile kellega, oi, ei, ma seda ei teli. See ajab paksuks. Aga su kehal võib-olla on puudu mingist ainest. Ja keha mäletab. Sa tuled ju läbi paljude elude. Ja keha mäletab. See on alateadvuses kirjas, et selle toidu aine sees on vaat niisugused. Need mikroelementid ja niisugused vitamiinid ja vaat, keha mäletab, keha tekitab sul selle isu selle asja järele, et ennast tasakaalu viia. Ja sina hakkad sööma ja siis laulad seal niimoodi, oi, see ajab mind paksus, oi, seda ei tohi süüa. Sest see, mida sa toidu kohta ütled, see programmeerib seda toitu. Et toit muidu oma olemused on siis nagu neutraalne. Et mina oma mõttega annangi talle siis selle või? Ei, mitte neutraalne, vaata, see teeb mulle head. See teeb mulle head. See programmeerid selles suhtes, et ta teebki sulle head. Inimesed, kui nad söövad midagi,
Ja siis neil on alati vaja öelda, et see, mida ma söön või see, mida ma teen, sest su mõttel on energia taga. Ja kui sa mõtled niimoodi, et see asi, mida ma söön, mida sa teed, sa programmeerid seda toitu. Vaata, selle vaktsiiniga on ka niimoodi, mida see koroonavaktsiin, kui sa oled hirmu täis ja kardad hirmsasti, ega see üks süst ikka mind vist ei aita. Nüüd sa rikud ise selle koroonavaktsiini ära, sellepärast, et sa ajad tagurpidi seda energiat talle peale. Aga kui sa oled rahulik ja ütled niimoodi, ja kui sa teed selle südame tunde järgi, otsustad, et ma lasen vaktsiini teha ja siin on hea tunne, siis tee. See on sinu valik. Kui sa väga kardad ja tahad hirmust lahti saada ja sa muud moodi ei oska temast lahti saada, siis teed sellise valiku, et see vaktsiin aitab mul terve olla. Aga kui sa samal ajal lased vaktsiini teha ja ikka ketrad lähed õhtul voodis, oi jumal, issand jumal, mis siis saab, kui ma nii taigeks jään? Ja ei programmeeri kõike seda, mida sa kasutad, kas seljas kannad või sisse sööd või sinu ümber on. Ei programmeeri enda jaoks positiivselt. Inimesed ei saa aru, kui vägevad nad tegelikult on. Ja siis nad räägivad, kui keegi midagi mõjutab teisi oma vägevusega. Oi, see on maak, see on vananõid, see on seda teist. Sellele pannakse kohe negatiivne silt külge. Me oleme kõik parajad nõiad. Sina ka, nii et ära loodagi, et sa nõid ei ole. Kõik me oleme, sellepärast meil on maagiline jõud. Ja me peame seda teadma, et meil on see maagiline jõud ja me peame oskama selle maagilise jõuga õigesti käituda. Aga me ei oska ja et me õpiksime käituma, siis me peame saama negatiivse kogemuse. Niimoodi on. Sul on seal veel midagi või? Kas sa tahad lõpetuseks midagi öelda? Lõpetuseks midagi öelda? Elu on huvitav ja läheb järjest huvitavamaks. Arvestage sellega, võtke intensiivselt elust osa. Nautige kõike, mis teile meeldib. Ja need ajad lähevad mööda, need ei jää igavasti selliseks, nagu nad praegu on. Me ei saa maailma muuta, aga me saame ise ennast muuta. Ja võtta seda vastu, mida maailm meile toob ja seda kogeda. Vastu puksimine ei tööta. Sallimatus uute asjade suhtes ei tööta, vaid vastupidi. Kõik see, mis on uus, aitab mul paremini toime tulla. Võib-olla, et pisikene söögi palve hommikul, kui te joote kohvi või sööte või. Ja arvestage sellega, et teie olete energia kanaldaja. Kõik inimesed on energia kanaldajad. Egiptuse ajal näidati seda pildis, kus kaks madu on keerdunud teine teise ümber. Üks madu roomab taevasse ja teine madu roomab maa sisse. Ja kõikidest inimestest läbib see maopaar. Kui te tahate olla ühenduses linnude keskmega ja ühenduses maakera keskmega, siis kujustage sellist pilti. Võite istuda, võite olla püsti seista. Kujustate koos hingamisega, hingate sisse ja tõmbate maa seest punast energiat. See on kundaliini, eluenergia, seksuaalenergia. Tõmbate koos sisse hingamisega mööda selgroogu siiani. Ja nüüd hingate välja ja hingate välja selle linnutee magnetari sinise selle keskuseni. Hingate välja. Nii, maa seest tõmbate punast energiat, see on kundaliini,
Ja nüüd taevas tõmbate sinist hinge energiat. Kui hingate sisse, tõmbate sinise juti selgroo sisse sellesse. Nii. Ja kui nüüd hingate välja, siis hingate selle energia maakera sinna keskmesse. Mis te teete, kui te niimoodi teete? Te olete ühenduses ja olete sellele energiakanalil, mida te peate endast läbi laskma, mis tuleb kosmosest ja mida inimene peab laskma maa peale. Me kõik peame seda tegema. Ja kui meie sees sellist energeetilist liikumist ei ole, siis me ei saa ka elada. Nii et sinine ja punane. Alt punane ülesse, ülelt sinine alle. Ja need on nagu kaks madu keerdunud üksese ümber. Et see on justkui joondumine siis. Ja see on see, mis annab. Ja kui see katkeb, siis oled sunnitud kehast välja minema. Või kui ta ei ole päris katkenud, siis tunned ennast halvasti. Ja praegu on väga oluline, et inimesed oleksid taeva ja see maakera südamikuga ühenduses, sellepärast, et praegu tulevad maa peale täiesti uued energiad. Aga see on juba uus teema. Ja see uus energia saab tulla maa peale ainult läbi nende inimeste, kellel on kõrge sagedus. Mitte kõikidest ei tule. Et sa pead silmas need lapsi, kes sünnivad? Lapsed. Et nemad on need kõrge sagedus? Need uued ei ole. Siin maa peale on ka neid tavainimesi ja täiskasvanud, kes on kõrge sagedusega. Mõni ei teagi seda, et ta on kõrge sagedusega. Sellepärast, et kui inimene on rahulik ja teeb oma tööd ja ei puutu teisi ja ei ole teiste suhtes vaenulik, siis tal on kõrge sagedus. Aga aitäh sulle, Maija Kate. Jah, võta heaks. Ja mina soovin kõigile, armastage ise ennast. Ja ärge arvake, et kui te ise endaga olete rahul ja lepid ise endaga, et te siis olete egoistid. Ei ole. Sest armastuse tunne ise enda vastu aitab teil hoida ennast terve. Ja alati, kui midagi teete, programmeerige seda, mida te teete. Ja kui te midagi sööte, programmeerige seda, mida te sisse sööte. See teeb mulle head. Võite leida veel mis tahes häid sõnu, mis tahes ilusaid lausid. Aga ei programmeeri niimoodi, et olen hirmu täis või kardan, mis nüüd kõik juhtub. Inimene loob tegelikult oma isikliku reaalsuse ise. Nii, ja mina tänan ka kõiki neid, kes kuulasid ja kuulata tahtsid. Nii palju võin veel öelda, et kui keegi minuga nõus ei ole, siis see ei tähenda seda, et te peate mulle seda kindlasti ütlema. Ma tean, et väga palju inimesi ei nõustu minuga, aga see on minu tõde. Mina rääkisin oma tõde ja teil on alati vaba valik. Kas te võtate seda tõde endale tegutsemise etaloniks või te ei võta ja mitte keegi ei sunni teid vägise, mida tegi tegema. Aitäh kõikitele kuulajatele ja vaatajatele. Ma usun, et sa said endale siit palju põnevaid mõtteid ja inspiratsiooni ja julge elada oma elu ja olla rõõmus ja uute kohtumisteni. Siis oleme ka terved. Just, ja nii oleme terved. Uute kohtumisteni.